Тэ абу Ольга Аверина? Ме абу, ме Лымныв. Ай-яй-яй-яй. Ольга Аверина должен вӧлі локны миян кухня вылӧ пӧжасьны. Кылан, тэ он вермы лоны Симӧсӧн ӧти час кежлӧ? Но Выль во водзынад ставыс вермас лоны. Отсала ме тіянлы, ло Ольга Аверинаӧн. Эх, кутшӧм лӧсьыд! Эх! Видза оланныд! Эфирын «Неполитическая кухня» уджтас. Ми бара «Мейбир» ресторанын. Дзик нин некымын лун, позьӧ шуны, колис Выль воӧдз, и, дерт, тайӧ ыджыд праздник водзас ми традиция серти нин, а миян татшӧм традиция эм, ми век корам передача вылӧ мортӧс, коді уджалӧ коми культура шӧринын. И талун миян, муртса эг шу, студияын, кухня вылын Ольга Аверина. Видза оланныд. Да, коді веськӧдлӧ, бурӧс, ӧні веськӧдлӧ коми культура шӧринӧн. Да, дзик сідз. Да. Но, Оля, тэ кӧ сэні уджалан, сідзкӧ, колӧ мыйкӧ сэтшӧмтор вӧчны, мый эськӧ йитчӧма коми войтыркӧд, и коми войтырлӧн традициякӧд, сідз ӧд? Да, дзик сідз, и талун ми кутам дасьтыны дзик сиктса сёян-юан, кодӧс дасьтылісны ыджыд гажъяс водзын. Да. Да, миян... Сур. Но сур оз ло, лоӧ сёян да пӧжас. Ага. Медводз ми дасьтам медся, гашкӧ, традиционнӧй коми сёян, шусьӧ ляз. Ляз. Да. Коді эз кывлы, коді видліс. Кывлысьыс, гашкӧ, эм. Но видлысьыс этша. А видлысьыс этша, да. Вот. Нӧшта миян лоас шаньга, вылысас мичмӧдӧма пувйӧн, пувъя шаньга. Да. И медым содтӧд нуръясьыштны, а то ставыс миян юмов. Сур. Абу, тшака салат. А, тшака салат. Тшака салат, да, шусьӧ. Ну, шнич коми сёян. Шнич сиктса коми сёян. Мыйся ми заводитам? Ми заводитам медводз вӧчны ляз, сы вӧсна мый сійӧ вӧчсьӧ медся дыр. Босьтам ми татшӧм гырнич. Гырнич, да. Да. И медводз миянлы колӧ... Кос льӧм. Кос льӧм, да. В общем, мыйысь вӧчсьӧ лязыс? Лязыс сійӧ вӧчсьӧ кос льӧмысь, кодӧс либӧ изӧма изкиӧн, да, но бурджыка артмӧ, кодыр сійӧс тоян тойинын, ступа рочӧн кӧ. Да. И менам... А мыйла сійӧ еджыд? Вот тэнад бакшасьӧма али мый тайӧ еджыд? Абу, тайӧс льӧмсӧ косьтӧны паччӧр вылын, и медым сійӧ мича бура косьмас, колӧ пызьыштны. И сійӧн сійӧ, да, бура косьмӧ ӧткодя быд боксянь и чӧскыда. Да, и сійӧн вот быттьӧкӧ тайӧ еджыдыс миян нӧшта колисны. Вот, а тонӧ миян эстӧн уже пызьыс нин. Тайӧ вӧчӧма нин, да? Да, тайӧ уже вӧчӧма. Сы вӧсна мый Олялы вӧлі сьӧкыд вайны да изки, изны тайӧ льӧмсӧ, сы вӧсна тэ льӧмсӧ изин гортад нин. Да, но изис менам Лёшка вокӧй. Да. Ыстіс меным сиктысь. Да. Так, миянлы ляз вылӧ колӧ стӧкан джын кымын кос. Вот тайӧ пызьыс, ляз пызьыс. Ага, изӧм льӧм. Изӧм льӧм пызьыс, да. Та мында кымын пуктам. Стӧкан джын. Стӧкан джын, да. Да. Сэсся сымында жӧ содтам ми сакар. Стӧкан джын. Стӧкан джын. И ставсӧ кисьтам, кудралам, путӧм кӧдзыд ваӧн. Стӧкан джын. Стӧкан. Стӧкан. Стӧкан тыр, путӧм кӧдзыд ва. Но, бур. Сейчас ещё немножко тіянлы удж, медым сэтӧн эз артмыны комокъяс, колӧ тайӧс лӧсьыда гудравны. Гудравны. Да, вот тіянлы гудрыштӧй. Тӧрас, да, да, тӧрас, тӧрас. Тадзи. Да. А сэк кості ме заводита дасьтыны миян шаньгаяслы шом. Шом, да. Тоже содтыштам. Ну, гашкӧ, стӧкан, гашкӧ, стӧкан да джын. Да кутшӧм пызь? Тайӧ миян сю пызь. Ага. Сю пызь, сы вӧсна ми вӧчам первой сю корка миян шаньгаяслы. Тут у нас оз ков. Так, тайӧ миян дась лоис. Чонак ставыс, да. Видлам, миян комиӧкъясыс эмӧсь сэсся абу. Комиӧкъясыс абуӧсь. Всё, позяс сюйны пачӧ. Но ляз позьӧ дасьтыны кык ногӧн. Ӧти-кӧ, сиктын кӧ тайӧ вӧчны, сійӧс колӧ сюйны войбыд кежлӧ пачӧ. Пӧсь пачӧ, кодӧс асывнас лонтӧма, и вот сійӧ кор кӧдзыштас нин, войлас сійӧс колӧ сюйны. Но миян карын татӧн пачьяс абуӧсь, сы вӧсна миян мӧд, Да, кирпичнӧй пачьяс. Да, да, кирпичнӧй пачьяс абу, миян кӧрт пач. Сы вӧсна ми шонтам пачсӧ 150 градуса жарӧдз. 150. Да, 150 градуса жарӧдз. И сюям тайӧс 2 час кежлӧ, медым пӧжсяс. 2 час кежлӧ. Да. Но мый, ляз миян пуктӧма пачӧ, ӧні мый кутам? Водзӧ ми кутам дасьтыны шом миян шаньгаяслы. Да. Так, кык стӧкан кымын пуктам ми сю пызь. Да. Збыль вылас кӧ зэв кокни да вӧчсьӧ, кажитчӧ, мый только зэв сьӧкыд. Ага. Зэв абу уна и абу дона продуктаысь. Продуктаысь, да. Выльлӧв. Тайӧ мый, выльлӧв. Да, выльлӧв. Кефир, выльлӧв, да. Позьӧ кӧть кефир, кӧть выльлӧв. Кӧть кефир, кӧть выльлӧв. Да? Тӧні. А мый татӧні? Стӧкан? Унджык. Литра джын. Литра джын. Да. Но пачка. Да, пачка, да. Позьӧ, кодлы дыш вӧчны выльлӧв, сійӧ ньӧбӧ кефир. Да. Тэ вай думыштлы, мый позьӧ вӧчны меным? Сёрнитӧм кындзи. Да, сёрнитӧм кындзи ті кутанныд тогда вӧчны, колӧ миянлы нӧшта ӧти доз, кытчӧ позяс нырны миянлысь пув. Да. Вот тэнад роднӧй деревняыд кутшӧм? Менам Мельнича Ӧзын сикт. Так. Кыдзи? Мельнича Ӧзын сикт. Мельнича? Мельнича Ӧзын сикт. Комиӧн зэв кузь нимыс, рочнас дженьыдджык Алексеевка. Ага. Тайӧ миян Кӧрткерӧс районса Одыб сельсӧвет увса. Да. Ичӧтик грезд. Да. Вот. Сэтӧн ме чужи, сэтӧн ме быдми, олі, 11 классӧдз велӧдчи. Вот. Но абу быттьӧ ачыс Одыбыс, да? Абу ачыс Одыбыс. 4 километра юлы паныд колӧ мунны быттьӧ. Ага, катны. Катны, да. Ю катчӧс. Вот. И вот мунін тэ катын Одыбсянь 4 километра и воӧ мый? Джуджыд нӧрыс, абу? Абу, улӧджык колӧ быттьӧ лэччыны. Да. Когда артмӧ, мый улӧджык, сэн выйым ёль, быттьӧкӧ Одыбсӧ да Ӧзынсӧ юкӧ шусьӧ Кӧдза ёль, сы вӧсна мый важӧн сэтӧні кӧдзлісны нянь, сэтӧні матын ыджыд поле, вот, и вот Кӧдза ёльсӧ вуджан, и воӧ менам Мельнича Ӧзын, ме ола дзик сикт помас, дзик вӧр бокын. Ой-ой-ой. Зэв ылын. Шойччан, лӧсьыд кар, йӧзсьыс ылын, быттьӧкӧ сёр на мыдза. Но, гашкӧ, меным карса, кар нин ола, да, меным быттьӧкӧ сійӧ рай. Сыысь бурджык местаыс некутшӧм абу. Тэ татчӧ позьӧ стӧкан джын песок содтыны. Татчӧ? Да, и прямо гудравны. Сэсся бара жӧ изны? Или гудравны? Гудравны, да, бура, но позьӧ жӧ изӧм ногӧн гудравны. Но бур. Так. Стӧкан джын? Позьӧ унджык. Но и вывті юмалсьӧ сійӧ тоже, быттьӧкӧ абу чӧскыд. Да. Так. Комияс песоктӧ эз пуктывлыны ёна. Сы вӧсна мый песокыд водзынтӧ эз вӧв. Да. Важӧн, важӧн ме сы йылысь сёрнита. А пувйыс комияс, вот комияс, наверно, пувсӧ ёна, медся ёна сёйлісны, да, да. Ме помнита, весиг тэ, ме помнита, мый миян бӧчкаын вӧлі, ми чукӧртам, и бӧчкасӧ тӧвнас локтан, пуртӧн сійӧ гудъян, да колӧ сывдан и сёян. Тіян татшӧм жӧ, гашкӧ, эз? Миян ӧнісӧ бӧръя каднас ёнджыка пувйыс эськӧ зэв уна. Вот, но ёна позьӧ тайӧн сьӧм наживитны. Пувсӧ вот. А, сэсся ӧні сдайтӧны, да? Да, ӧні уна сдайтӧны, сы вӧсна мый вот ӧні зэв уна, сымында быттьӧкӧ сэсся, медым сёйны, сёйны вылас оз ков, да. Ага. Коді тэнӧ велӧдӧ пӧжасьнысӧ? Но, уджыд. Ӧнія уджыд. Али ыджыд мамыд? Но велӧдліс, конечно, ичӧт дырсянь вӧлі тайӧ ставсӧ вӧчӧ ыджыд мамӧ. Ми вӧлі ставсӧ видзӧдам. Но артмис сідз, мый ыджыд мамӧ миян важӧн нин абу, мен вӧлі 15 арӧс, кор сійӧ эз ло. Вот. И уна тор ме эг удит сылысь велавны, но менам мамӧ. Да. Ставсӧ так уже вӧчнысӧ, и вот ставсӧ, мый, шуам, ме кужа талунъя лун кежлӧ вӧчны, ставсӧ вот велӧдіс менӧ мамӧ. А сійӧс велӧдіс менам ыджыд мамӧ. Кыдз шуасны, йитӧдыс, коді йитӧ поколениеяс, эз ор. Эз ор, да, выйым. Ӧні солыштам. Миян сэсся вот сиктад, кодыр чӧскыда пуван, шуӧны, кӧзяйкаыс пӧ, наверно, кисӧ коксӧ сэтчӧ сюйлӧма, потому что чӧскыд. Но сідзи, но мыйлакӧ вот сідз шуӧны, сэтшӧм пӧ чӧскыд, наверно, пӧ кисӧ коксӧ сюйлӧма. И артмӧ, мый тэ збыль кинад сійӧс ставсӧ вӧчан, и, гашкӧ, сы понда сійӧ артмӧ вот. Сэтшӧм чӧскыд. Да, некор эг тӧдлы, мый ки-кок сюйӧм бӧрын чӧскыдӧн шуасны. Да, миян сиктын сідзи шуӧны. Ага. Так, всё, тайӧ миян дась. Видзӧдлы. А веритан-ӧ тэ Вой пӧльлы, Дед Морозлы? Ме эска. Сы вӧсна мый ме кӧть эськӧ не Енлы эска. Да. Но колис вот сійӧ важся коми йӧзлӧн язычествоӧ эскӧмыс мукӧд енъяслы. И не сӧмын енъяс, сійӧ жӧ быттьӧкӧ всё равно, вот и Кӧдзыд пӧль, да, и Лымныв, да, и Ёмаяс, сійӧ быттьӧкӧ, да, мыйкӧ сэтшӧм тор, кодӧс оз позь аддзыны быд лунъя олӧмын, да, и тійӧ. А ме ичӧт дырсянь эскӧ, мӧд-мӧд эскӧ, мый эм Кӧдзыд пӧль, и сійӧс виччыся, мый сійӧ зорӧдчас, локтас и ваяс меным козин. Да. Но миян шуӧны Вой пӧльӧн, а сідзсӧ эськӧ став мирас сійӧс шуӧны Санта-Клаусӧн, да? Да. А сійӧ кыдз шуасны, оз-ӧ тійӧ, кыдз тэ шуан, тэ кӧ христианин, да? Сійӧ быттьӧ некутшӧм противоречие тэн абу, сы вӧсна мый Санта-Клаус сійӧ Святой Николай. Ну да. Угодник, да. Да. И сы вӧсна весиг тэ, кыдз шуасны, сійӧ Вифлеемын, кыдз шуасны, празднуйтӧны, да, и сэні тоже. Но наяслӧн асланыс, миян всё-таки асланым. Ӧні ми вӧчам шу корка. Тайӧс позьӧ вештыштны. Да, да. Так, вот тіян татшӧм шарик. Но, сэсся мый тан ме вӧча? Сейчас петкӧдлам. Сейчас ме тоже аслым вӧча шарик. Но. Вӧчам. Гӧгыль. Коз вылӧ ӧшӧ, да. Тайӧс колӧ. Выль вося коз вылӧ. Так, колӧ неуна пызьыштны. Медым оз ляксьы. Да, медым оз ляксьы. Кутшӧм пызьӧн, любӧй? Но, эс, коджӧм миян вӧлі, сю пызьӧн. Тані эськӧ дорас выйым да, татысь позьӧ босьтыштны. Сэсся мый ме вӧча? Так, сейчас ми тіян петкӧдлам, колӧ вӧчны. Буракӧ, ме кута ворсны. Но, сідзи артмӧ, мый дзоля дырйи быттьӧкӧ ворсӧдчам, ворсӧдчам, а уджмам али мешайтчам, мешайтчам, а артмас миян. Но, сэсся ме лямӧдны. Тадзи лямӧдыштны колӧ, да. Так, и ми тадзи сійӧс гӧгльӧдлам. Ой. Медым вот ми артмас сейчас зэв сложнӧй юалӧм сета. Но. И тэ должен сы вылӧ веськыда вочавидзны. Видла. Кутшӧм тэ медся радейтана праздник? Медся радейтана праздник? Да. Но. Медся радейтана праздник менам, наверно, Выль во. Сы вӧсна мый помасьӧ воыс и эскан, мый ставыс, мый вӧлі лёкыс, коляс важ воас. А Выль воыс ваяс сӧмын бур тор. Да. Мый виччысян, мый важӧн нин, мый эскин, эз артмы олӧмад и лоас, и вот, наверно, Выль во, потому что сійӧ и мойдкодь, сійӧ и мича. А мый тэ оз вермы лоны Выль воыс? Мичмӧдны керка. Сійӧ быть должен сулавны коз. Сы вӧсна мый сійӧ медся шӧр символ. Да, ӧтикӧ. Медся шӧр символ. Мый тэ оз вермы лоны быттьӧ Выль воыс, тайӧ коз пу. Да, тайӧ коз пу. Нӧшта. Но Выль во оз вермы челядьлы лоны Кӧдзыд пӧльтӧг да Лымнывтӧг. Да. А Выль во оз вермы лоны чӧскыд пызантӧг, кытчӧ ми корам гӧсьтъясӧс быть и вочалам, колльӧдам важ восӧ и вочалам Выль восӧ. Да. Вот. Но менам нормальнӧ. Да, артмис зэв бура. Сэсся миянлы колӧ, сейчас ме петкӧдла, кыдз колӧ. Да. Шӧрас пукталам. Пув. Да, нырӧм сакара пув. Пувнымӧс. Так, тадзин. Огӧ дзоньнас, сы вӧсна миян колӧ доръяссӧ вештыштны, быгыльтны, да. Ті сідзжӧ вӧчӧй. Кык пань. Да, кык пань. Позьӧ унджык. Но унджык кӧ пуктан, сэсся петас, пӧжасигас. Да. И мича ми сійӧс тадзи доралам. Чеплялӧмӧн вӧчам мича. Ме ведь сідз ог куж. Зэв кокни вӧчнысӧ. Да? Да. Артмас тіян дзик пыр. Кутшӧм мича видзӧднысӧ, да? Да. А сёйнысӧ чӧскыд жӧ? Зэв жӧ чӧскыд. Видлам. Ну-ка, кыдзи? Босьтан, босьтан. Босьтан тадзи. Чепильтан. Чепильтан и лякыштан. А, ну, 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 ну. Босьтан, чепильтан и лякыштан. И миян артмӧ татшӧм шонді. Гӧгӧрвоа. Но оз ков вунӧдны миян лязным йылысь, мед сійӧ оз пет. Забыль, да? Да, колӧ видзӧдлыны. Неужели менам артмас? Конечно, артмас. Да? Ёна кӧ мыйкӧ кӧсъян, век ставыс артмас. Так, тайӧс, наверно, позяс пуктыны рачӧ, мед миян оз мешайтчы. Да. Рачыс миян рач колӧ, да, да, колӧ рачсӧ мавтыштны выйӧн. Да. Борднас неуна разӧдыштам выйсӧ. Так, и позьӧ пока пуктыны миянлысь медводдза пӧжаснымӧс. А кыдзи тайӧ босьтнысӧ сейчас ещё? Тайӧс босьтнысӧ кокньыдика, лӧсьыдика. Тайӧ колӧ зэв мыйкӧ. Коркаыс. Ой-ой-ой-ой. Оз, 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 ставыс лоас бур. Да? Да. Ну, артмис. Артмис. А ме чайті, кутшӧмкӧ специальнӧй колӧ прибор тайӧ босьтнысӧ. Кутшӧм оз. Гашкӧ, вӧсни зыр кутшӧмкӧ, кӧрт зыр колӧ оз? Кодлӧн оз артмы, гашкӧ, колӧ. Миян ставыс артмис. Да? Да. Лязсӧ быть колӧ пуны. Да. Сёй гырничысь, сы вӧсна мый сэтӧні сійӧ чӧскыдджыка артмӧ. Так, восьтлам и... Льӧм дуксӧ ме кыла нин. Да. Ну, татчӧ миян сэсся ещӧ на помас колӧ содтыштны юм пызь. Сы вӧсна мый сійӧ сэсся сукмӧдӧ. И сетӧ вот... А мыйла сразу оз позь? Сразу оз позь, сы вӧсна мый колӧ сюрсьӧм бурсьӧ. Тайӧ быттьӧкӧ первой пактавны должен, да? Пактавны должен, да. А сійӧ мый, вар киӧ пуӧ али мый, или сійӧ оз пу, сійӧ просто пакталӧ? Да, пакталӧ. Нуженькӧн пакталӧ, а кор ми пуктам юмсӧ, сэсся сійӧ уже кутас мыйкӧ вачкӧдны, шусьӧ. Сійӧ быттьӧкӧ пузьӧ. Сукмӧ и уже нин лоӧ сэтшӧм, кутшӧм сійӧ должен лоны. Ну, ну, ну. Рок кодь. Тайӧ позьӧ бӧр сюйны. Но мый? Но мый, миян колӧ ещӧ вӧчны нёль шаньга, мед миян тырас рачным, тадзи жӧ. Лязсӧ вообще сёйӧны кӧдзыдӧн. То есть пӧсьӧн сійӧс, ну, абу ёна чӧскыд пӧсьнас. Кӧдзыднас чӧскыдджык. Кӧдзыдӧн и сёйӧны буретш вот шаньгаясӧн, пирӧга шаньгаӧн. Помнита, вӧлі джынмама кор пувис лязсӧ медводдзаысь. Да. Мыйкӧ кор ме куті чунявны шыдӧса пирӧгӧн. Мама шуӧ, мый нӧ пӧ сэтчӧ пирӧгсӧ сюян. Давай паньӧн. А джынмама шуӧ, оз, колӧ сёйны тадзи, паньнас ӧдйӧ бырас. Чунялӧмнас, водзынас сійӧ ведь лязсӧ вӧчлісны именно гажъяс кежлӧ, сійӧ вӧлі сэтшӧм деликатес. Сійӧ, гашкӧ, быд лунся тіян вӧлі сёян? Сійӧ быд лунся сёян, сы вӧсна мый сійӧ вӧчсьӧ, всё равно оз быд во ведь льӧмыс чуж. Сійӧ ӧти во зэв уна чужӧ, мӧд во оз, сы вӧсна кор сійӧ чужӧ, век уна, унджык вотӧны, медым, шуам, некымын во кежлӧ запас дасьтыны, а вдруг сійӧ кымынкӧ во бара оз ло. Вот, потому что вӧр-ваыс ведь сідзи, шуам, ӧти во зэв уна чӧд чужӧ, мӧд во ныр-пом, коймӧд во вот льӧм, и сійӧн быттьӧкӧ кӧзяйкаяс, кодъяс тӧдӧны, найӧ уже унджык мыйкӧ керӧны, дасьтӧны. О! Ну, кутшӧм мича, даже тіян мичаджыка медводдза. Пыр бурджыка и бурджыка. Да, да. Бара позьӧ рачӧ пуктыны. Давай. Вӧсни сю корканас эськӧ ноксьӧмыс уна, но сійӧ чӧскыдджык. Конечно. Ой, орыс, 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 орыс. Так. Да, штучнӧй товар. Штучнӧй товар, да. Но ещӧ морт ӧтикӧн артмас. Ещӧ морт ӧтикӧн артмас, и позяс сюйны пӧжавны. Кутшӧм сёян тэд медся ёна кажитчӧ, комияс, коми сёян быттьӧ? Ме сы йылысь юала. Коми сёян йылысь. Коми сёян йылысь, да. Вот чӧсмасянтор, вот ляс, да, сійӧ быттьӧкӧ абу сэтшӧм нуръясян, кыдзи шыд, да? Вот сэтшӧм десерт. Медся ёна мен кажитчӧ, дерт, ляс. Ляс, кодӧс позьӧ чунявны быдсикас шаньгаӧн, картупеля, пувъя, шыдӧса пирӧгӧн. Вот. А сэтшӧм нуръясянсьыс ме зэв ёна радейта гыч. Гыч? Гыч жарка. Гыч? Гыч. Сійӧ олӧ тыын. Но ме тӧда. Да, да, да. Чери. Чери, да. Карась. Но. Вот, олӧ тыын, и вот медся чӧскыд, мен кажитчӧ, сійӧ сёян. Да. Да. Йӧв пиын ме керам гыч жарка. Медся чӧскыд. Но сійӧ тоже сӧмын гожӧмнас позьӧ сёйны. Кор каям пуктыны турун миян, пилява асьӧ, сэтӧн миян. Гожӧм шӧрын, гожӧм шӧрын кыдам гыч. И пӧттӧдз во быд кежлӧ. А ті пуктанныд нӧшта турун? Ми пуктам турун, да, сы вӧсна мый миян мама видзӧ мӧс и ыжъясӧс. Но. Вот, миян асланым хозяйство. Пыр на видзӧ, видзӧ, да? Пыр на видзӧ, да, сійӧ кӧть и велӧдысь эськӧ, но уджыс уна школаын, но тшӧтш уськӧдчылам жӧ тшӧтш отсыштны сылы. Сы вӧсна мый йӧлыд зэв чӧскыд, яйыд чӧскыд, аслыд абу на ньӧбӧмыд. Вот, и июль тӧлысьын ми, менам кор вӧна вӧлі студенталан кад, ме век вӧлі ог мун диалектологическӧй практика вылӧ кытчӧкӧ Ижма или шойччыны шоныдінъясӧ, ме вӧлі кая пуктыны турун Пиля Васьӧ. Сійӧ миян местаыс сідз шусьӧ, Пиля Вась. И сэтӧн зэв интереснӧй местаыс. Миян кор медводдзаысь сэтчӧ дасьтылісны сійӧ пуктысян керкасӧ, сійӧ вӧлі тала пӧлас. Но юыс сэсся вежис ассьыс туйсӧ, веськыдаліс, и артмис, мый ми лоим мӧдлапӧлын. Мӧдлапӧлын. И вот сійӧ тыыс, кытысь ми кыям юысӧ. Вишер. Сэтӧн Вишер ю, да. Вишера. Вот. И вот сійӧ тыыс, кытысь ми гычьяссӧ кыям, сійӧ буретш важся ю местаас. Колис сійӧ тыыс. Вот, и миян сійӧ Пиля Вась зэв аслыспӧлӧс места. Сэтӧн быдмӧ, но дзик став сикас тшак вотӧсыс, но ставныс локтӧны Пиля Вась бердӧ, вот сійӧ вӧрас ставсӧ сэтысь и турипувйыс, и пувйыс, и нырпомыс, и сэтӧрыс, и чӧдйыс, и дзик ставыс. Вот, сійӧ миян сэтшӧм озырлун. Вот мыйла сэтчӧ овмӧдчылісны, а ме вот мыйла тайӧ юала, мыйла нӧ сэтчӧ вӧрас кайисны. Да. Всё. Да, миян лоӧ дась, позьӧ пуктыны рачӧ. Мича. Да, позьӧ шуны. Шонді кодь мича нянь. Тайӧ няньсӧ, тайӧ серпассӧ позьӧ вӧлі кутшӧмкӧ герб вылӧ лӧсьӧдны. Коми Республикалӧн герб вылӧ. Миян дась, миян шондіяс. Ошӧ гӧрд рӧмыс комияслӧн, шонді ем, наверно, да, абу? Абу, медся сэтшӧм гаж рӧм, сы вӧсна мый ми татӧн. Ми олам войвылын, миян татӧн ёна уна рӧмъясыс абусьӧсь, да ведь. И сідз, сідз. Тӧвнас еджыд, тавыс лымъя, гожӧмнас турунвиж, но кутшӧмкӧ рӧма мыйкӧяс. А гӧрдыс быттьӧкӧ сійӧ оз тырмы. Оз тырмы, да, и сійӧ сразу настроениетӧ кыпӧдӧ, и медся ёна вот и паськӧмын, сёянын, вот сійӧ праздник. А тэнад нӧ паськӧмын? Да вот. Всё, миян позьӧ тайӧ сюйны пачӧ. Бур. Кутшӧм градусын? Тайӧ колӧ пӧжавны жар пачын 210 градус мед вӧлі. 210? Да. Бур. Ляз миян дась. Ляз миян дась. Содтыштам татчӧ юман пызь. Ага. Пока пуктылам. Ляссӧ колӧ кӧрт пачын кӧ дыра видзны? Кӧрт пачын кӧ колӧ час 3. Час 3. Да, ставнас. Час 3-4. И тайӧ сюйим час джын кежлӧ. Час джын кежлӧ. Да, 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 да. Шаньгатӧ. Да, шаньгатӧ пуктам и 210 градусӧдз кыпӧдам миян жарнымӧс. Тайӧс, да, колӧ мыйкӧ? Да. Ми перйим ляз. Да, кодӧс колӧ видзны пач пиын 2 час да джын кымын. Кӧрт пачын, да. Кӧрт пачын, да, абу гортса пачын кӧ колӧ войбыд видзны. Но. И татчӧ содтам бара жӧ стӧкан джын уже юман пызь. Юман пызь. И сійӧ сукмӧдас миянлысь лязнымӧс. Юм пызь. Юм пызь, да. Но миян юман пызь, сійӧ уже диалектнӧй, кодлӧн кыдз шуӧны. Так, гудрыштам. Да. Вот и артмис. Так, тайӧс тоже бара колӧ гудравны. Ог гӧгӧр, мыйла 3 чассӧ колӧ видзны? Сійӧ пӧжсьӧ, медым вот сійӧ льӧм кӧрыс бура босьтчис. А, джыннас бура пӧжсис, да, сійӧ жӧ кӧр вӧсна, да, сійӧ жӧ миян оз пувайс, ми сэтчӧ содтім сакар, кӧдзыд ва, сійӧ должен именно пӧжсьыны, вот сійӧ кор пӧжсьӧ, сійӧ кӧрыс лоӧ буретш сэтшӧм, кутшӧм колӧ. Кылан, вой кежлад кӧ тайӧ пуктан, сэсся войбыд татшӧм дук лоӧ, да, керкаын? Да. Ну, узянін торъя, абу пач бокын, сы вӧсна. Сӧмын кӧдзыд. На деревняад, наверно, кылан ведь? Да, кылан, да. Да. Та узьны та вообще вообще. Так, и тайӧс колӧ ещӧ нӧшта сюйлыны. Пачӧ. Час джын кежлӧ пачӧ. И ляз миян лоас дась. Шаньга миян пӧжасьӧ. Да. Но ми эгӧ на помалӧй. Миян нӧшта на эм мый вӧчны. Но первой, первой видзӧдлы. Ме ог тӧд, комияслӧн эм-ӧ татшӧм традиция сись ӧзтыны. Но мед лоӧ. Абу кӧ, кодлӧн абу. Ме чайта, эм, кор биыс абу, да, кор куслас. Сразу жӧ корсям сисьяс, керасям лампаяс, кодлӧн мый, да. И ӧзтам. И ӧзтам. А збыль вылас кӧ, мукӧддырйиыс окота кусӧдлыны бисӧ, и мед сӧмын сись ӧзйӧ. Да. Сы вӧсна мый тайӧ зэв бур традиция, быдлаын мирын сійӧ традицияыс эм, ловъя биыс, наверное, ловзьӧдӧ гӧгӧр, да, шуам? Да. И выйым эм ещӧ сэтшӧм эскӧм, мый кор тэ дінӧ локтӧны гӧститны медся матысса ёртъяс, сэк тоже ӧзтӧны сисьястӧ. Сійӧ сэтшӧм петкӧдлан тайӧ йӧзыслы, мый найӧ тэныд зэв матысаӧсь и зэв донаӧсь. Да. Вот сійӧ сисьястӧ. Но, а ёртъяс тіянӧ волӧны коми шӧринад зэв частӧ. Зэв частӧ, зэв уна енсыкӧдӧн. Мед найӧ миян дінӧ пыр воласны, некытчӧдз найӧ оз пыр этшмыны. Но а миян коли ещӧ ӧти сёян, тайӧ ёнджыка нуръясян, тшака салат. Тшака салат. Да, ми пуим, весалім да пуим картошка. Тайӧс ме кута посньӧдлыны, а тіянлы ме сета. Но мыйла меным век сетӧны лук посньӧдлыны? Этша ме олӧмын бӧрда. А кыдзи посньӧдлыны колӧ? Посньӧдлыны колӧ шӧркодя. Ага. Оз ков кольччӧн? Оз ков. Татӧн колӧ мыйкӧ квадратъясӧн. Оз ёна посньӧда, но оз ёна гырыся. Шӧркодя. Луксӧ? Да. Мед тӧдчас. Да, да. Ме чайта, мый лук джынйыс, гашкӧ, тырмас сы вӧсна, мый зэв ыджыд. Но мӧд нога ме вундавны ог и куж. Да. Менам посньӧдтӧ оз артмы. Мед ӧддзас ставныслӧн аппетитыс, медводз колӧ сёйны салат. Да. Но тоже салатыс абу сэтшӧм аслыспӧлӧслуныс салатын. Татчӧ пуктам сэтшӧмтор, кодӧс быттьӧкӧ и тшак дінӧ он содты. Ми содтам турипув. И кӧрыс лоӧ дзик аслыспӧлӧс. Збыль? Да. Кор, кутшӧм, шома? Абу, турипув вот миян татӧн, кодӧс, вот бурджык турипувсӧ видзны, конечно, кынтӧмӧн. Да? Водзынас, да, вот водзынас ведь эз вӧвны ёна морозильникъяс, да, но и морозильник, кор сійӧс вотан, свежӧйсӧ сразу кынтан, сійӧ кӧрыс, сійӧ кор сійӧс сывдан, вот сӧмын на быттьӧкӧ тэ сійӧс вӧрысь вайин. Да. Вот январь тӧлысьӧ, февральӧ тэ сійӧс сывдан и быттьӧкӧ только на воин сразу же сійӧ гожӧм кӧрыс нырад вачкас. Да. Тырмас сэсся мен бӧрднысӧ. Да, тырмас бӧрднысӧ, позяс меным отсыштны картошкасӧ помӧдзыс весавны. Миян мама даже кын картопельсӧ тадзи ки вылас вундалӧ. И менам тоже веласьӧма да, досканас ме зэв гежӧда. Оз нин ляксьы доскад, да. Да. Китӧ пожсьын да и став. Сійӧ мыйкӧ, кор кадыд абу, уджыд уна сиктад, да, зіля-зілясӧ пока доскаясӧн ноксян, сійӧ ведь кадсӧ босьтӧ. Лоас миян картошка, татчӧ миянлысь лукнымӧс содтам. Содтам. Так, и миян медшӧр торйыс тайӧ сола ельдӧг. Сола ельдӧг. Да. Сійӧ ещӧ на колӧ корсьны. Сійӧ колӧ на корсьны. Вот менам тоже ставсӧ, мый талун выйым пызан вылын. Льӧмсӧ менам Лёшка вокӧй изис. Позьӧ ме доска вылын? Позьӧ. А, позьӧ. Вылӧмсьӧма, да. Мыйкӧсӧ, пувсӧ вотіс мамӧй, а тшаксӧ вотіс менам мӧд батьӧй. Собственно, мый чужан батьӧй куліс, сійӧ миян охотник, сійӧ миян кыйсьысь, сійӧ тӧдӧ ставыс, кытӧні мый быдмӧ, уна. Шуӧны Степан Александрович, вот, тшаксьыс аттьӧ сылы. Аттьӧ, Степан Александрович. Да. Ельдӧгсьыд. Да. Чӧскыд ельдӧгысь. Ещӧ на вотӧй. Да, ещӧ на вотӧй. И ми пыр миянӧс чӧсмӧдлӧ сьӧла шыдӧн, менам тоже гортын ӧні 10 кымын сьӧла. Да. Куштытӧм и куштӧма, да. Ага. Так. Ну, мый сэсся вӧчан? Радейтӧны комияс царскӧй сёян да. Да, енсыкӧдӧн. Да. Вӧр-матын. Сідзкӧ, тіянӧ локтӧны Коми шӧринӧ йӧз, и ті ставнысӧ чӧсмӧдланныд лязйӧн, ельдӧгӧн. Веськаласны кӧ ляз шӧрӧ да ельдӧг шӧрӧ, сы вӧсна мый сійӧ ведь абу быд лун. Да? Да, сійӧ. Мися, гашкӧ, ті тайӧ и вӧчанныд сӧмын, мый вердан йӧзсӧ. Нет, но век ми радӧсь гӧсьтъяслы, чайӧн юкталам. Но вот татшӧм торъясыс тоже, вот сійӧ лязыс ещӧ, гашкӧ, нӧшта мӧд тӧвъёв да. Сійӧ ыджыд гажъяс дырйи вӧчлісны. Сы вӧсна Бур жӧ удж, да. Да. Гӧстьясӧс принимайтны. Сійӧ ведь и. Век гажа. Век гажа. Али тіянлы гажыс сійӧ кыдзи вӧвлы свадьба. Да. Кыдз шуасны, гӧнявны, кодкӧ свадьба да, кодкӧ гӧнялӧ. Кодкӧ, да, сідзи. Но ми уже велалӧмаӧсь, сы вӧсна мый тайӧ миян уджным. Йӧзыслы вайны гажсӧ. Уже ногӧн мудзӧй. Гашкӧ, коді сӧмын на миян дінӧ локтіс уджавны, с непривычки мудзыштас. Та вот тадзи позьӧ гудравны. Да. Позьӧ паньӧн, дерт. Не, не, колӧ пуртӧн. Колӧ пуртӧн. Тадзи. Медым сійӧ артмас ас ног. Да. Соланы оз ков, сы вӧсна мый миян тшакыс сола. Содтыштам ми татчӧ. Кӧнтысь вый. Кӧнтысь вый. Мед миян бурджыка кылалас. Некытчӧ оз тасась. А нӧкъявны кӧ? Позьӧ нӧкъявны, но сы вӧсна мый ми пуктам татчӧ турипув. Лучше выявны. Да. Да. Позьӧ нӧкъявны. Гудрыштам. Юрника. Мыйлакӧ вот ог тӧд. Тшаксӧ видзӧдігӧн, сола тшаксӧ видзӧдігӧн, да улица вайтӧ петны. Ог тӧд мыйла. Значит, колӧ сійӧс видлыны. Колӧ, да. Так, ну-ка, видла, миян солыс турун должен лоны. Да. Чӧскыд. Буретш. Позьӧ видлыны. Ну и содтыштам, кыдзи ме шуи, турипув. Да. Сразу та миян вежӧ. Миян салатнымлысь и ортсыса петкӧдчӧмсӧ и... Да. И кӧрсӧ, и серпассӧ. Да, и кӧрсӧ, и серпассӧ, ставсӧ вежӧ. Кывъяс оберытам. Гудрыштам. И выль вося салат миян дась. Да, тэ кӧсъян шуны, мый выль во тэ тайӧн и паныдалан. Ог сӧмын тайӧн, но тайӧс тшӧтш позьӧ пуктыны. Но кӧсъян кӧ, на, коми ног сёйны. Да. Ми тайӧ вӧчам. Вот татшӧм ногӧн. Миян шаньгад буракӧ дась. Да, пӧжасьӧма. Пӧсь, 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 противеньыс кутам перъявны, да? Да, надо сочи. Да, и колӧ кыдзкӧ мича миянлы пуктавны. Вот мича кор куйлӧ сёяныс пызан вылад. Окота сійӧс сёйны, да. Ӧнія йӧзлӧн проблема сыын, мый миянлы дыш, вот, да, дыш вӧчны. Абу сиктӧ дыш, а быттьӧ некор, да? Сійӧ вот дыш, сійӧ дыш. А сійӧ дыш сійӧ. Сійӧ дыш сійӧ. Коді маскируйтчӧ, да, сы улӧ быттьӧ некор, да. Збыль вылас, да. Окота кӧ, сійӧ век аддзан кад, да, либӧ. Тайӧ миян пызан лоӧ. Да. Или мыйкӧ содтам, наверно. А, миян, да, и помас миян быттьӧкӧ ставыс татӧні гӧрд, да, а гӧбӧчысь ещӧ перъям нырпом, кодӧс тоже вотлім гожӧмнас, и сійӧ миян мичмӧдас, содтӧд миянлысь пызаннымӧс. Да, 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 да. Миян нырпом. Ага. Миян татчӧ вижрӧмыс оз вӧлі. Да, вӧлі оз тырмы вижрӧмыс. Нырпомсӧ позьӧ сакаралыштны. Вот, кодкӧ радейтӧ шомонджыкӧн сёйны, кодкӧ сакарӧн. Сэтшӧм ӧдйӧ, тэрыба вӧчим сэтшӧм мича сёян, и ме тӧда, вот ӧні, кор выль воысь коли зэв нин этша кадыс, йӧзыслы некор нин виччысьны, но помалӧй нин, шуӧны, помалӧй нин да передачасӧ, да, миянлы колӧ котӧртны, ньӧбасьны быдтор, вот, сы вӧсна мый. Ме ӧні кӧсъя, медым тэ мыйкӧ налы шуин выль во водзын. Да, пыдди пуктана телевизор видзӧдысьяс, ме ставнытӧ чолӧмала локтан выль воӧн. Медым, И ме тшӧтш. Да, ми чолӧмала локтан выль воӧн, и медым локтан вӧв воыс ваяс тіян олӧмӧ сӧмын бур, и медым мича еджыд вӧлӧн ӧддзӧдас тіян. Уна бурсӧ, сы вӧсна вӧлыс вӧлі вермас уна вайны. Уна сӧвны, мед сійӧ мича еджыд вӧлӧн тіянӧс водзӧ, водзӧ нуӧдас, и став тіян кӧсйӧмъясныд пӧртчасны олӧмӧ, а став висьӧмыс, лёкыс, важыс кыссяс змейӧн эстӧні. Да. Кольӧм да, воас. Мед век пызаныс вӧлі тыр, мича и чӧскыд сёянӧн. Да. Да. Аттьӧ. Локтан выль воӧн. Телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, нӧшта ӧтчыдысь, мый талун миян кухня вылын вӧлі коми шӧринса, коми культура шӧринса веськӧдлысь Ольга Верина. Аттьӧ, мый волін миян кухня вылӧ. Аттьӧ корӧмсьыныд. Ляз. Да. Ляз. В общем, ляз. Кӧсйи шуны пудинг, абу. Абу. Тайӧ пудинг, тайӧ ляз. Тайӧ ляз, да. Колӧ эськӧ сувтны, да? Сувтам. Ме просто аддза, кыдзи операторъяс видзӧдӧны. А. Да. Да, аз вин. Чуть-чуть. Да, да, сійӧс на колям.